41, 1733, à Madame la Marquise du Châtelet, sur la calomnie. Écoutez-moi, respectable Émilie, vous êtes belle, ainsi donc la moitié du genre humain sera votre ennemi. Vous possédez un sublime génie. On vous craindra, votre tendre amitié est confiante, et vous serez trahi. Votre vertu, dans sa démarche unie, simple et sans phare, n'a point sacrifié à nos dévots. Craignez la calomnie. Attendez-vous, s'il vous plaît, dans la vie, au très malin que tout fat à la cour. Par passe-temps, souffre et rend tour à tour. La médisance est la fille mortelle de l'amour propre et de l'oisiveté. Ce monstre ailé paraît mâle et femelle, toujours parlant et toujours écouté. Amusement et fléau de ce monde, elle y préside, et sa vertu féconde, du plus stupide échauffe les propos. Rebut du sage, elle est l'esprit des sots. En ricanant, cette maigre furie va de sa langue épandre les venins sur tous états, mais trois sortes d'humains, plus que le reste, aliments de l'envie, sont exposés à sa dent de harpie. Les beaux esprits, les belles et les grands sont de ses traits les objets différents. Quiconque en France avec éclat attire l'œil du public est sûr de la satire. Un bon couplet chez ce peuple falot de tout mérite est l'infaillible lot. La jeune aiglée de pompons couronnés devant un prêtre à minuit amené va dire un oui d'un air tout ingénu à son mari qu'elle n'a jamais vu. Le lendemain, en triomphe on l'amène au cour, au bal, chez Bourbon, chez la reine. Le lendemain, sans trop savoir comment, dans tout Paris on lui donne un amant. Roi la chansonne, et son nom par la ville court ajusté sur l'air d'un vaudeville. Aiglé s'en meurt, ses cris sont superflus. Consolez-vous, Aiglé, d'un tel outrage. Vous pleurerez, hélas, bien davantage lorsque de vous ne parlera plus. Et nommez-moi la beauté, je vous prie, de qui l'honneur fut toujours à couvert. Lisez-moi Bayle, à l'article Schomberg. Vous y verrez que la Vierge Marie, des chansonniers comme une autre, a souffert. Jérusalem a connu la satire. Persans, Chinois, baptisés, circoncis, prennent ses lois, la terre et son empire. Mais, croyez-moi, son trône est à Paris. Là, tous les soirs, la troupe vagabonde d'un peuple oisif appelé le beau monde va promener de réduit en réduit l'inquiétude et l'ennui qui la suit. Là sont en foule antique mijaurés, jeunes oisons et bégueules titrés, disant des riens d'un ton de perroquet, lorgnant des seaux et trichant au piquet. Blondins y sont, beaucoup plus femmes qu'elles, profondément remplies de bagatelles, d'un air hautain, d'une bruyante voix, chantant, dansant, minaudant à la fois. Si, par hasard, quelques personnes honnêtes, d'un sens plus droit et d'un goût plus heureux, des bons écrits en meubler sa tête, leur fait l'affront de penser à leurs yeux, tout aussitôt leur brillante queue d'étonnement et de colère émis. Bruyant et sain de frelons envieux, pique et poursuit cette abeille charmante, qui leur apporte, hélas, trop imprudente, ce miel si pur et si peu fait pour eux. Quant aux héros, aux princes, aux ministres, sujets usés de nos discours sinistres, qu'on m'en nomme un dans Rome et dans Paris, depuis César jusqu'au jeune Louis, de Richelieu jusqu'à l'ami d'Auguste, dont un Pasquin est barbouillé le buste. Ce grand Colbert,
dont les soins vigilants nous avaient plus enrichis en 10 ans que les mignons, les catins et les prêtres. Non, en 1000 ans, appauvrit nos ancêtres. Cet homme unique est l'auteur et l'appui d'une grandeur où nous n'osions prétendre, vit tout l'État murmurer contre lui. Et le Français osa troubler la cendre du bienfaiteur qu'il révère aujourd'hui. Lorsque Louis, qui, d'un esprit si ferme, brava la mort contre ses ennemis, de ses grandeurs ayant subi le terme, vers sa chapelle allait de Saint-Denis. J'ai vu son peuple, aux nouveautés en proie, ivre de vin, de folie et de joie, de 100 couplets égayant le convoi, jusqu'au tombeau maudire encore son roi. Vous avez tous connu, comme je pense, ce bon régent qui gâta tout en France. Il était né pour la société, pour les beaux-arts et pour la volupté. Grand mais facile, ingénieux, affable, peu scrupuleux, mais de crimes incapables. Mais cependant, aux mensonges, aux noirceurs, nous avons vu la ville et les provinces, aux plus aimables, aux plus cléments des princes, donner les noms qu'à l'absurde fureur. Chacun lui lit ses archives d'horreur, ses vers impurs, appelés philippiques, dans les postures effroyables chroniques. Et nul Français n'est assez généreux pour s'élever, pour déposer contre eux. Que le mensonge un instant vous outrage, tout est en feu soudain pour l'appuyer. La vérité perce enfin le nuage. Tout est de glace à vous justifier. Mais voulez-vous, après ce grand exemple, baisser les yeux sur de moindres objets? Des souverains descendons au sujet. Des beaux esprits ouvrons ici le temple autrefois l'objet de mes souhaits, que de si loin des fontaines contemplent, et que Gacon ne visita jamais. Entrons. D'abord on voit la jalousie du Dieu vers la fille et l'ennemi, qui, sous les traits de l'émulation, souffle l'orgueil et porte sa furie chez tous ces fous courtisans d'Apollon. Voyez leur troupe inquiète, affamée, se déchirant pour un peu de fumée, et l'un sur l'autre épanchant plus de fiel que l'implacable et mordant janséniste n'en a lancé sur le fin moliniste, ou que Doussin, cet adroit casuiste, en a versé dessus Pasquier cannelle. Ce vieux rimeur, couvert d'ignominie, organe impur de tant de calomnie, cet ennemi du peuple outragé, puni sans cesse et jamais corrigé, ce vil Rufus que jadis votre père a, par pitié, tiré de la misère, et qui bientôt, serpent envenimé, piqua le sein qui l'avait ranimé. Lui qui, mêlant la rage à l'impudence, devant Thémis s'accusa l'innocence. L'affreux Rufus, loin de cacher en paix des jours tissus de honte et de forfait, vient rallumer au marais de Bruxelles d'un feu mourant les pâles étincelles, et contre moi croit rejeter l'affront de l'infamie écrite sur son front. Mais que feront tous les traits satiriques que d'un bras faible il décoche aujourd'hui, et ces ramas de larcin marotique, moitié français, moitié germanique, pétris d'erreurs et de haine et d'ennui? Quel est le but, l'effet, la récompense de ces recueils d'impure médisance? Le malheureux, délaissé des humains, meurt des poisons qu'ont préparés ses mains. Ne craignons rien de qui cherche à médire. En vain Boileau, dans ses sévérités, a de Quinault dénigré les beautés. L'heureux Quinault, vainqueur de la satire, rit de sa haine et marche à ses côtés. Moi-même, enfin, qu'une cabale inique voulut noircir de son souffle caustique, je sais jouir, en dépit des cagots, de quelque gloire et même du repos.
Voici le point sur lequel je me fonde. On entre en guerre en entrant dans le monde. Homme privé, vous avez vos jaloux, rampant dans l'ombre, inconnus comme vous, obscurément tourmentant votre vie. Homme public, c'est la publique envie qui contre vous lève son front altier. Le coq jaloux se bat sur son fumier, l'aigle dans l'air, le taureau dans la plaine. Tel est l'état de la nature humaine. La jalousie et tous ces noirs enfants sont au théâtre, au conclave, au couvent. Montez au ciel, trois déesses rivales troublent le ciel qui rit de leur scandale. Que faire donc? À quel saint recourir? Je n'en sais point. Il faut savoir souffrir.